Horas bangsa Batak, unang skip dah on tutorial nalaho madokata pasahaton ulos sapetua on adat namasa di Samosir gabe contoh nahubek kami diho naburu hasian naburu naburju mulai tema tapasa tutuhatta namartua dewata ala di bagasan hipa sodo naburuku manugoton tutudo jalatoho na di bagasan arsak ni roha doho naburu di parsar matuaun ni amang buru nami naburjon nakin nunga di pasahat tulang ulos persirangan ulos saput tu amang buru nuang pe diho na buru rohame akka hula-hulam akka paramamu laho pasahaton ulos sape tua tutudonian nunga saur akatuai tuho ale sebagai jolma tong do marukil jala lungun roham di persirangan tuna na hina holongan ni roham amang buru nami na burjon ope tuho na buru pasoton nami ma ulos sape tuaon dalam nami martang yang tutuhat tanah mertua di bata ang giat di prapudian ni amang buru nasar matuon ro akka silas ni roha martabataba akka pasu-pasu tuho tarlumobi tu akka pinoparmu tu berenami do pahapunami saluhutna asa dohonom masong hata si tua-tua adur haduka mah togu-togu ni lobu adur hatiti togu-togu ni horbo nang sarmatua mana buruku pairing-iring pahopo sahatu namar nene sahatu namar nono huape kami ma ulos sape tuaun tuho na buru ape ma akatuai ape ma akanauli ape ma akka silas ni roha tujulanon di panading ni amang buru nami asa sahat sahani solo saat ditugu tuatean upasatami ulos sape tuon sahat maita saluk natu panggabean sahat matu perhorasan tok tong ma didonga dituan horas ba